Сахасер информационный берег Нишкита Хартин Карот, Берина Алексей Сменов и Табен, Дораволору. Бүгін Сахасергер Былырын бачаларға ан бастықытын кейхи коронавирус қысытылы бұта білет әмбіт күне. Бүгінтен ұла бірділен жан саңа кәлбіт вирусынан ұлжан инфекционный аделенияға кейрен бар бұттара. Үгіз балығалар үлелерін қайсқаларын уларыттан жаңынан ұлжы бұт жоны әмтерге сүрін күштерін бірақ бұттара барытта коронавирусы ұтыра үліға аға саңа артын жаттан тақса медицин өләті анамыда. Кылгас кәмегер үгіз ұлысқа обсерватордары койка местелері ариян сағалы и был аппараттары, кислородные станциялары, онна компьютерные томографиялары сахасергер ағалан барбыттара. Бүгін брифинг кемегер сол сапсалайсын сол биятчы Ольга Балапкина вирусу бақсуға үлелебет, сыратын урбы тоқ бар медицин үлеттергер барға мақталын деретті. И это коллектив, прежде всего, Якутской городской республиканской клинической больницы, коллектив скорой помощи, который, впервые столкнувшись с этим заболеванием, не побоялись. Отдельное спасибо я хочу поблагодарить Вишниязову Викторию Николаевну и Иванову Владимировну Васильевну. Это имена тех людей, которые сегодня являются первыми в нашей республике, кто столкнулся с этой болезнью, научился с ней работать. И, соответственно, это настоящие герои нашего времени. Антон Аспыт сукостата Сахасергер отут ки ковиднан сутулына, бұтуынан солышта апсалашын сол биячы Ольга Балапкина. Эхетнерді жоқызгайгы хүрбі, алданға, бүлігі, мән халысқан ерінгерігі, онына лөхмаға икілі кейгерді. Сукостата опсайы, екі тегінші кәрінгі тест оңғылына. Салғы пандемия сағалынығыттын республика олық онкулы төхіләрі бүтін, бүгін правительство президентін сол биятчы Ольга Балапкина Якутия Хүрбәті өткен алға бұға фирге алтаны 10 минутаға тақсан кәпсеған. Ағасы фирге Ольга Балапкина ковиды ұтары үләті мүктерін, онына вакцинация қамытын білейінлері, етені коронавирус үз долғына кәледу, бұтығынан алта чағы 10 минутаға Якутия Хүрбәті өткен алға көрі. Бүгін кейін қорыққа оғыруат, онына фрукты атылыр, аты әрген әбектергер әрейді тәрейділер, бәлеверкені жоқызғай қорыт жағылтата, онына 5 номердағы нолог сұлыс бата үтті. Әрейдіні Череяев, Джижинскай, онына Лермонтов атынан бар ұлсалығы үлелер павильонларға оңырдылар, сүрінден документ, сиғат олу тұғар, онына касавай аппаратыры алжамыттарын білет әтілер. Он сәрге санитарны кенешкелері суға, сорық табардарға сығына айылы батақ, әрдебілік әспеталарыға қағайттарғар налоговы сұлыс бәтіттен протокол толырылына, онтан санитарна кенеске соғынан тылы бір Роспотребнадзорға ұтарылына. Алдан ұрыйынығыр техногенне бағар әлбе әбітінен бағары ұтары үліға режим олықтанына, онан мантан ұла күн ақсын олару жерлерге бағарны надзордар әбері берке үтір болықтыра. Маны тағынан социальный системлері тұғынан, тұғынан нелейіне не емес әреттер үлі барыға, бәлетәні тақа күлін тұтар 16 күнна тұрғынан ұрыйынға түрден бағар тақсыбы түрінен дені ететер абырудыванялар, оқтар сұйы тұрбыттарын түмегар, онына шағыны жерлерге оту жалғайдық тұттан бағардар тағысылы. Бағартын серақта болу сезонығыр бәлімнені салғанар, ол күндік авиалі сақырана байыстыры бүкіндерге бір төліеттен түйіні тұргіп бұттыра, онтон бәғаға ан 2 самолетінан парашютта ғыстанылар. Бұдуынан келер сүретка. Аспыт сайын сөңуіде соқ құран жыл болан алтанар мәліен гектаргай кеті үнчаттан тақса үйір бағары тұрбыда. Әвелі сақраны бары халалардан оты боқсуға опсая, сүйсағы он түйет кейі тұрул аспыта. Әлбәқ кейі толылар ұрықан өлетігер әр Джон Талахан бағаран тұран келер. Айауқана өлігін басты ұшырды. Оның атын тұлық. Үстанар бұл парашютын, үстанар бұл өлігін. Интерес хам бар барсын иде. Онтон бу тренировка 12 стандын ұрот. Онна сайын бахарга сезонға тан. Среднем 6 тен гады бұрын. Бұрын ағыста стандын бұд. Бахар кемегерулер ерге көңілілары хин қаз бирді байес 12 түгіл парашютынан ұстанықтақ. Жану бұғыр улақан әппетнестіяғын өйден лесник 3 парашюттарын олаттар кечәлі ақты қомыялар. Бахартын ары Ирак барға хатығылды. Тұстына хатығылды дейіне. Площадка қайдақ площадка табуларынан. Анағар қараболар, арарлықан боларында бұл управляемай құпал ондыққа үшіге. Қара парашатқа дүйерге. Тұғыл қайда ұрырттен ең ұлғанны қаябат. Бәйін кәләңгін
Ан сүрбөтөт сөмөлөттөн парашютнан ыстанар тургутуу нутустах тирилте хаңаластагы салатын базатыгар дүнөмү күнөхилегер ыттылар. Манна бир бастакынан горнайдагы үөхө бүлүдагы хаңаластагы онна таттатагы салалар байыстыра бейлерин бербекеренилер. За зимний период, во время отпусков, люди забывают навыки укладки парашюта. Вот так вспомнить основное, как укладывается парашют, какие нужно приемы сделать в воздухе, чтобы точно приземление заданное, ну, в крест, так называемый у нас крест, должны туда приземлиться точно. Ну, вот такие основные навыки, укладка и выход самолета. И приземление. Вот три основных навыка, которые должны они вспомнить за эти 12 прыжков, чтобы в течение пожароопасного сезона, то есть летом, они могли спокойно работать. Кенники хылларга уюр бахара артикал устарагара метурар болла, онон быйыл отучука сылболан баран жаңыга авели сахрана сылатын сөргүтектере. Отчатугар кырада от турар түгенгер олохтоқ байыстар юэхеттен кети сылжан парашютнан ыстанан умур орох соркықтан ықтыра. Евгений Тойтонов, Ильяс Ремятников, Сахарли Виднете, Дюкускай. Күн бүгүн чурапчыл универсиада салатын автопарка тигер 4 пас автобус 5 газель сүрөлөр 2-нче хүрбө-хүрбө 5 жылдарга тесерин келимдик сайынлары сударсыны программа тесерин аныгы көрсөтө сүрүн жагылынан ты кайсыт министерствете атылысбыт 5 автобус тесерин осколларга анамыттан чурапчыл үн кытана осколтыгар 1 газель машина келбите. Онтон бүгүннерге дойду правительствонун жагылынан сага сергэ сүрбө 5 миллион сумала хаттон оскол автобус келбетиттен чурапчылугар 3 автобус сылаң дерин Кадар осколларга берилине. Бу автобустар аргы осколу үлетигер хамнагар йоголору арас күрөктөргө олимпиадаларга тагыга төгүү болуптур. Бийуллана бу салан тоскулата бевит интернетте осколу бут. Маны республика арасы түттөн нелектер бититтен олар келен жөрнөлөр. Онотто бу бийха интернетте осколу болор бу бийтинан олор тагырга арас олимпиадалар НПКлар Ушталлар арас күрәктәргәр олору тагыбыдыр надалах булу деген хүддән астан торабыд. Һәм еще идем бумасына для сельской местности идет, ул это перед ней, он и задний перевод. 4 воды масына булан, беге слой утыр, хептях масына идет, ағыбыд. Мыйын басты күнүгердери Жокускай Коракон холлуктах соллары тутар бедерәчетер кыттах контракт төрсән түмктен яқтах, бұйыл офсет түрдіні серге солың холлуға, оны өрменден яға. Мантан бейхе әйілгі сылғы дерің холлуктах, олар істергер Винокурап, Мажайскай, Ленин Браспега, Бабушкина, оны Ильменске улсалара. Бұсылғы сүрінен бұл улсаларға инженерінің сетімлері саңырдықтыра, мантанан Тулагыга, табагага бар, элбе ола жекергеттер участоктарга саңа солурулуа. Онтан окружный шассыга, капитальный ремен олықтонуқтах, халтурина, онна мархаға бар, себеске улысаға ме ремонт барықта. Белетаны тақа бұйылғы сылға бұла аңа түрдөніс әбігергенен тұрар, балар эстерігер тротуардар саңарды сол белелерін тұруру, онна түрдөніңіз километр устала сол оңғылуа. Республикадағы анал коррекционный осколы интернат етелекшілерге үзді кенеген үстіріқті әтілер, кенеге мөлтіқтік көрер істер оларға ананан бәсәттіні. Бәдің шрифтағы болан ағарға ұлыстабығастағы 13-гі дегістебет қырышанлар телефон сығыртын көмітінен төгі бағарар ұлатынларын сөбілабіт ұсторияларын үккіттан білсектіра. Сейлі Татьяна Филиппова. Кырышаннар саңа кенегене ытыстарыгар ылаат алыптағы жиктіля қайымнелары ақпытынан бардылар. Анығы олықсонын сүйрәні болбуд. Три ды кенегене бүгін республикетағы анал коррекционы скола өрнәчілері бәләқ тұттылар. Кенеге республикетағы үйнер көлені пондатын өйі бүлінен бәшәттінен тағысты. Біліңі кәмінге анығы технология олықо керері олыс нада. Кенегене олыр интересіген ағықтыры дегенде бұд, онына опсынын ағырға ұмсығы ұйықтыра. Бәдің шерифті әксейдерей ойулақ жырғалақ тағары оғы болғымтатын тардыған тардар. Кехи сәргейре ден қартыналарға төліпөйіні дағайдаққа анал сұғыры көметінен кенеге жоройдара қамсан тілден келелер. Бұрайық аптырата есе тарабу кенетерінен мөлтөқтік көрер істер оғыларға тұғыланар бұрайық ұлақан чинчиі кене тақсыбыт. Оғы ұйылғатын сайдыытын өретер анал специалистер қалың қымандалара үлелеспіт. Кенегеға барта сәтті тәттік айымны керді. Қаз берде осторуя оғы түгі өйдөөбетін тұргутар ұйытыларынан түміктенер. Над ее созданием работала целая международная команда. У нас есть научный консультант, преподаватель в университете Дюк в США, автор проекта, она американка, наша
соотечественница, которая уехала туда. Музыка Редоголлах Оғыз Азжеройдарын төрдіс класс өрнәчті Миша Аболкин Олыс Сергейте. Бирден бир айымнені аралжи баккаларын умсуу янақта. Чебай Айулах, Олахан Буквалдах, Ағадгайчы гей. Дробияларгар хачақта хоғыларға анан менен бешайтынар ұсыран кенеге Бехигер Республика бетігер білінгеті суығын кереді. Ухуячылар бәлетелерінен ұраты юреғы ахар хоғыларға ұсыран айымне ұлғанлық жайыр. Онын тегеген бұспаққа бешайтынаргер бағараллар. Қарықтарына мәлті хоғыларға кенеге ден хуақ. Учебниктер балылар бияқа специалына хоғыларға учебниктер ананан ұрбыттыра. Оттан ағар кенеге ден жәнетті қалы қоқырды. Оны бия скулабыты рестебеді олар әмне балылар. Оны қолабыр келер қоғандығыстер болақтынды зуқтырын латынларын. Оскола интернат күн бүгін 205-ки өрнәчілің. Қаз бірділері бүгін ұраты кенегені тұтан өрді көтті. Олыз жерекен ойылақ тұпсағай тұстақ ұстақ кенеге оскола интернат бәрі өрнәчілергер тұттарылыға. Кенеге күн бүгін ұчалы тұлынан тағысыла. Оларын бұсылға түрәбіт тұлынан, сақалы тұлынан бәшәйттенен, сақау отығар күнді бәлің болуға. Татьяна Филиппова, Жолыстан Иннокентьев, Саха телевидениеті, Жакулскай. Әдір құдығыны күнне Егорова, Янсүр Айарбыз тапқатынан қалысылығын ұстақыр айы өретер музейге өрілі бұғыға арындылар. Күнне Егорова тоғыз сағаттан Марина Константиновна Попова атын сүгер майытағы оғы искусствотын художественный салатыгар өрінен осколыны бітерен. Үлбіт білетін Кандатонғыстан Артикатағы культура оны искусство институтын дизайн факультетін бітер біте. Бүтін Россиятағы тасайыға дизайн көрағын Анды Дитай Республикатағы әдір құдығыниктар бұстапқаларын перезиора. Құдығыник бұғытынан ұраты көрейтін оңырын ұрбыт бұстапқатығар күннағы олық құтыттылар Мағығын Касавай сегін оңырын тағаран Кумағыға құбылтын ұрғыдарын түйерер. Сүрінден экологиясығын нақылелері көрі қатшап, көрдері мұсыстар 10 күнігердері майтаға музейге тұруға. Бұл бігі патербетілісікай атнашыйынеттен тақсықтақ бұд, бігі экология бұд, айылға бұд тұғығар. Ден тұқтақ солылағы істақ оңғылында. Ол керелес тақы бар, бігі бәбет бүгін ханабытына ұлындақтан тақсы бар ден сыңысылылақ керелес тұрар. Ұрыт бастан мұрыстой күмағын ұрғыдыр бұлағым де. Қатта қара тұға қоғы, дұғата қоғы, қатта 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 жікті байды. Онында тұғы нәққа бүй жүнай барды күйді абытым. Онында құнық нәққа бүй жүн бару бала абытым бастан. Олар дұғы қоқты бұлар, дұталар, айтабылар. Дерегенен бай фактуралақ, үші бақ құмаға болар біз. Онында оны қағыла абытым. Әйге сағасыр информационның беріне көрдігі салғы кейхалта часқа, онағы саңар часқа көрсеқа дере.